Nangipila ti may sa konsehal iti Baguio City iti ordinansa amang salaknib kadagiti local weavers kontra kadagiti peke a produkto a machine-made can imitations a Cordilleran Textiles. Sa detalye iti report ni Audrey Villena. Iti siyudad ti Baguio, nangisingasing ni Councilor Leandro Yangot Jr. iti ordinansa amang ipasdag iti Baguio City Textile Heritage Protection Protocol. Dahito iti Baguio City Textile Heritage Protection Ordinance. Panggap dahito asalakniban iti cultural misappropriation kan dagiti tradisyon a panagabal iti umili. Nakalanad iti ordinansa a sumango iti administrative kan criminal case dagiti aglabsing. Tinasaong ordinansa kat maitunos iti DOS the Philippine Textile Research Institute Weavers Manifesto ang mga kadang kadagiti technical a pagalagadan, ang mangilasing kadagiti authentic hand-loomed atela manipod kadagiti industrial imitations. What this covers is the intellectual property rights of our indigenous peoples here in Baguio and our neighboring fellow IPs in the Cordillera region who do their creative livelihood or who do their weaving here in Baguio City. Malaksid iti dayta, plano amang ipasdagpay ti local heritage registry para iti traditional looms, antique textiles, kan weaving tools. Panggapmat dayto amay preserba dagiti natural raw materials, kan mapagtalinaad ti historic weaving centers. Itandudo pa iti ordinansa ti panakairehistro ti geographical indications kan collective marks para kadagiti original nga abel ti Baguio Cordillera, ang maipaayan matlang iti seal of authenticity. Yan, magkakaroon ng sariling registry from city. So you can determine if commercial textile is a copycat or it's shall we say an adulteration of the original weave made by communities. Ni Avelin amay sa a local designer, nasaksyan nanong kasano ti panagtula dagiti negosyante iti original nga abel babaan iti imitations. Ang masakit kasi ang mga may ganong mga printed sublimation sa offices pa. Kaya at some point parang mahirap siyang sawayin kasi na-print na and ginagamit na sa mga offices, sa mga organizations. Kaya parang kung meron man sana tayong ordinance na hindi na kailangan makipag-away sa mga tao na dapat ganito, dapat ganyan. Kung may ordinance na talaga, lahat susunod. Inaprobara ng ti Baguio City Council tinasaong ordinansa iti first reading. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.